Mah Pathian biaktlak thangṭhat tlak Pathian thangṭhat kho dingin le van le vawlei a rawh hmanh ah a rawk lo dingmi a biatak i hrawm kho dingin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu Pathian a si caah Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan caan ah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan hmaika ka dir lonak zong hi kum deng hi si cang i ngeih zong hi ngeih zong a vun um i tuzan caan ah Pathian nih caan thar caan ṭha caan sunglawi a ka pek ṭhan caah hin Pathian cung a ka lawm tuk cu lawng si loin hlei in ṭuanvo ngeitu kan pastor te an cungah ka lawm tuk. Kan hnulei zarh kha keimah ka caan ding kha schedule ning khan cun kan hnulei zarh kha keimah caan hman ding si. Asinain chungkhar lei in leng kan chuah caah khan ka rak ra kho lo. Sinain tu zarh zongah ṭuanvo ngeitu hna nih caan an ka hoih ṭhan, an ka pek ṭhan caah hin an cungah ka lawm tuk. Pathian nih an khuakhannak le an lairelnak cungah thluachuahnak pe chin ko hna seh ti kha hika hmun te khan vun chim ta ka duh i atu hi pasarih a vun tling deng i si Pathian bia tuzan caan ah kan i ruah hnga dingmi cu Thawngṭha Johan chung khan si lai i tuzan ah hin minung tam taktak nan rak chuak hna, a chuakmi hna nan zapi te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti zong kha vun chim ta ka duh i tuzan caan Pathian bia kan i ruahmi kan rak relmi chungin hin thazaang pakhat khat tal cu naa lak hrimhrim ko lai ti hi ka rak i ruahchanmi le ka thlacamnak a si. Cucaah cun nangmah zong thinlung innka ong bu ten le hi Pathian bia tein zeidah thazaang kaa lak ve lai timi thinlung te hi Pathian bia na rak ngeihnak lai kha Jesuh Khrih min kan rak sawm hna. Tuzan caan ah Pathian bia kan rak rel hnga dingmi le kan i hrawm hnga dingmi cu Johan thawngṭha a ngan 16 a hme 33 kha si lai. Kan rak theih dihmi le kan rak hngalh dih lengmangmi kha si i hika hmun ah hika lei zong media lei zong an kan rak langhter bantukin khan keimah nih aw thang in khan ka vun rel lai. Kan zaten kan hmun a si khan cun nan thinlung ten rak rel ve law hi kan keimah nih aw thang chuan ka rak rel lai. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhseh ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Ka nolh ṭhan lai. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Thlacam thlacamnak tawi tin ka vun ngei ta lai. Ka pa, na min kan thangṭhat ka lawm tuk. Kum thong tampi a rau cangmi na biatak. Tuni tu caan tiang ka pa na dir na kamh i minung tampi nunnak na thlen hna i hi na bia hmang in ka pa na ram na kauhter chinchin. Ka pa cu ni biatak tong zong cu Bawipa tuzan caan ah kei na fapa nih a chim ning kaa tim tikah hin ka pa chim thiamnak ka ngei lo, hngalhnak thiamnak ka ngei lo. Ka theihmi ka hngalhnak le ka biachim thiamnak nih ka pa nangmah na bia hi hrilhfiah le ka pa theih i zumtu ku le nau hna sin i chim kaa tim ahcun Bawipa cu chimnak nih cun Bawipa zeihmanh san tlaih lonak zeihmanh san a tlai lai lo. Ka pa hmanh sehlaw Bawipa na bia ka khat ka hnih te kan relmi nih mi nunnak a thlen khawh bantukin tuzan caan ah na bia kan relmi nih a rak chuakmi hna pumpak cio kan nunnak a kan herh ning cio in thluachuah na pek i na bia nih siter na kan duh le nunter na kan duhmi nunnak i kan nun khawh hna ka ding caah na bia kan theih hnga dingmi vialte thluachuah na pek caah na sinah lunglawm chim na fa Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Sisehlaw tuzan caan i kan rak relmi Pathian bia hi Thawngṭha Johan a si i kan Bible chungah hin Thawngṭha cauk hi pa li kan ngei i a donghnak kan rak ngeihmi a si i nithum ni fitin te i tu hrawnghrang siamah nubawi nih kan pastor nubawi nih a kan rak cawnpiakmi chung i pakhat kha rak si i Johan hi si i hi Johan thawngṭha hi tlawmpal te a background ka vun chim tak lai. Hi thawngṭha Johan hi amah thawngṭha Johan zultu nih a ṭialmi si i John hi Galilee peng Capernaum khuami Zebedee le Salome. hna i an fapa kha a si i a u min cu James kha a si. James le John hi unau an si. An pahnih ning tein Jesuh Khrih hnu zultu an si i James mah hi John i a u hi hringtu Mary Jesuh Khrih hringtu a nu Mary he khan unau an rak si ti zong kha kan rak theih khawhmi a si i cun annih pahnih te hi nga tlaih in a pum aa rak a cawmmi hna an si i kanmah lei Kawlram lei bantukin ngatlaih i a pum a cawmmi kha rak si loin hi chan lio i ngatlaih i paw aa rak a cawm khomi hi kan Kawlram lei dirhmun bantuk cun misifak kha an rak si hnga. Asinain Bible chan lio ah hin ngatlaih i a paw aa cawmmi hna hi a tlangpi in mirum an si. A hlei in annih hi Mark pakhat chung i kan rak rel si khan cun an ngatlaihnak ah an rianṭuannak ah khin rianṭuantu hna hmanh khi an hlan khawh hna. Cu ruang khan annih hi mirum an si ti khawh zong hi a rak si. I hi John nih atu biathlam a rak ṭial hlan te ah biathlam hi AD 95 100 karlak hrawnghrang rak ṭialmi si i hi a ṭial hlan deuh ah AD hika khin a rak langhter ti lo i ka lei khin ka hika tun ka rak chim ko lai. AD 80 le 90 karlak hrawnghrang i a rak ṭialmi si i Efesa khua i a rak um lio i a rak ṭialmi a si ti kha hika man vun chim ta ka duh. Cun hi thawngṭha Johan kan rel fatin te kan rak theih zungzal ding i a biapi tukmi le amah John zong nih John zong nih aa timhmi cu zeidah a si ti si cun Jesuh Khrih cu Pathian a si tinak kha a rak langhter i zaangfah tein PowerPoint lei khan khatete khan a kan vun langhter kho hnga maw? Next deuh ah khan. Okay. Hihi John nih ca hi John nih aa tinh bikmi cu Jesuh Khrih cu Pathian a sinak kha a rak langhter i cucun a pakhatnak hi hmelchunhnak pasarih tiah khan kan ti. Khi Bible cacang hna khin rel nih cun hmelchunhnak a tuahmi nih khan zeidah a chawh duh bikmi, a timhtuah bikmi si ti cun Jesuh Khrih cu Pathian a sinak kha hmelchunhnak pasarih in a langhter. Cun amah Jesuh Khrih kaa hrimhrim nih a pahnihnak i kawlum pahnihnak kan rak zoh si cun keimah pasarih timi ah khan zeidah ti cun seven I am timi keimah cu zeidah nunnak chang ka si, vawlei ceunak ka si, tu kutka ka si, tuukhal ṭha ka si tiah a timi vialte khi Pathian a sinak kha langhter duh in khan keimah cu timi kha pasarih a rak hmannak kha kan rak hmu i cu lawng cu si loin a khat a donghnak bik ah tehte pasarih tiah ka rak ti. Hi tehte pasarih hi kan rak rel tikah hin tipil petu Johan nih hika pakhatnak ah a ngan pakhatnak a rak langhtermi cu Jesuh Khrih kha Pathian a sinak kha tehte a khan. Nathanael zong na siseh, amah Peter zong na siseh, amah Jesuh lila nih khan Pathian ka si tinak, Pathian Fapa Pathian sin a rak rami ka si tinak kha amah le amah zong kha tehte a rak khannak Mark, Thomas cun amah Johan nih khan cutin khan tehte an khannak Jesuh Khrih hi Pathian a si ko ti kha an rak langhternak tehte pasarih zong kha kan rak hmuh. Cucaah cun John thawngṭha kan rak rel fatin te kan rak theih ding a biapi bikmi cu Jesuh Khrih hi Pathian a si tinak kha a rak hna. Cucaah cun hi a careltu pawl hi ahodah a si cun thawngṭha cauk pali kan rak rauh hna a si khan cun anmah nih careltu an ngei. Tahchunhnak ah Mark kan zoh si cun Mark nih ca a kuatmi hna cu a careltu a priktat hna cu ahodah an si cun Jews mi hna an si. Cucaah cun Jews mi hna hoih in khan bia a chim zungzal lai. Mark nih cun aho sinah Gentile hna sinah ca a ṭial. Gentile hna sinah ca a ṭial tik Gentile cu ahodah si khi kha chan lio i Gentile Jews si lomi hna sin khan ca a ṭial hei te. Luka nih cun aho sinah dah ca a ṭial ti si cun Greek mi pawl hna sinah khan hi miphun hna pali a hlei in Jesuh Khrih chan lio ah miphun pali kan ti hnga maw? Hi pali hna hi kan hmuh. Khrihfabu, John nih ca a kuat hmanh cu Khrihfabu mi hna an si. Mark nih Mark nih khan cun Gentile mi hna sinah, Matthai nih cun Jews mi hna sinah, Greek mi hna nih Luka thawngṭha nih cun Greek mi hna sinah khan a ca a rak kuat hna mi a si ti kha hika hmun khan a tawinak in khan khakha John thawngṭha i biahmaiṭhi vun chim ta ka duhmi si seh law asicun tuzan caan ah Pathian bia kan rak relmi i a background te zong hi tlawmpal kan i fian khawh chinchin nak ding caah vun langhter ka duhmi cu zeidah si atu i kan rak relmi kha zeidah si kan rak relmi Nannih nih keimah he nan i pehtlaihnak thawng nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hi kan chimh hna hi Vawlei nih hin harnak an pek hna sihmanhseh ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah te. Hi a chimh hna lio hi Jesuh Khrih cross cung i a thih lai khatalei cu cun Rom ralkap hna nih an tlaih lai zan ah a zultu pawl hna he khan hmunkhat tiah Bawipa zanriah an hman i rawl dumṭinak an ngeih lio caan te i Jesuh Khrih nih bia a cah takmi hna le biaro bia ro a vuih taknak hna kha hika hmun hin khan kan rak hmuh. Cucaah cun hihi a biapi tuk hringhran ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duh. Cucaah cun a bik ah kan rak hmuhmi cu nannih nih keimah hi nan i pehtlaihnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga tiah a ti. Nannih nih tiah a ti tikah nannih nih tiah a timi cu ahodah a si cun zultu a simi hna kha a rak chim duh. Asinain hika ah hin a si cun ziah kanmah hi cun zeidah pehtlaihnak ngei ti cu kan i tlai pehtlaihnak kan rak ngeihnak cu nangmah le keimah zong hi Khrih he aa pehtlaimi kan si. Kutni Korin a ngan panga hlei sarihnak kha si mi zeihmanh if anyone is in Christ ati mi zeihmanh hi Khrih he kan i pehtlaih cu mithar kan si tiah tin zumtu mi piangthar a simi vialte cu Jesuh Khrih he pehtlaihnak a ngei dihmi kan si ti kha kan kan rak theih khan a biapi tuk. Cucaah cun tuzan caan ah Khrih Jesuh Khrih he aa pehtlaimi aa pehmi na si ahcun tuzan caan ah Jesuh Khrih nih a rak chim lio ah zultu hna lawng sihmanhsehlaw hi bia a cahmi hna hi keimah zong a ka cah ve ti khawh kha a si ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duh. Asinain tuzan caan i Pathian bia zaangfah tein ka dang a cang a cang lai. Nan hmaika i biachim lonak a sau tuk tikah hin a vei yin a khung i yin a khung tikah hin dang hi a car fawi cu kha tikah khan vun ka theithiam ko law. Hika Jesuh Khrih amah he aa pehmi hna, amah he aa pehtlaimi hna sin i a chimmi a si tikah hin tuzan caan ah a biapi tuk. Tuzan caan Pathian bia kan chim dingmi hi Khrih Jesuh Khrih he pehtlaihnak na ngeih lo. Jesuh Khrih chungin um lo cu Mirang kan rel cu in Christ ti kha a hman i Second Corinthians chung zong khan in Christ ti lawng kha hman. Asinain kan Lai Bible te cun peh tiah pehtlaihnak ti khan a rak hman i Cucaah cun zei bantuk sihmanhsehlaw aa khatmi cu a hrin ṭhanmi asilole Jesuh Khrih ah pehtlaihnak na ngeih lo a si khan cun tuzan caan i Pathian bia kan chim dingmi hi na caah sullam a ngeih tuk in hin sullam a ngei lai lo. E, cu, um, Cucaah cun hika hmun ah zumtu mipiangthar vialte Khrih Jesuh Khrih he pehtlaihnak a ngeimi vialte tuni tu chan ah Jesuh Khrih nih bia a kan cahmi cu keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga tiah a ti. Tuni tu caan ah Jesuh Khrih bia a kan cahmi, bia a cah takmi hna cu amah Jesuh Khrih he an i pehtlaihnak kong he pehtlai in Jesuh Khrih nih bia a cah takmi hna cu lungdaihnak kha a rak si. Tuzan caan ah hin Jesuh Khrih he nan i pehtlaihnak ah na Khrihfa nun ah a si ahcun vawleicung ah Pathian dang tampi biak ding a um i Khrihfa na sinak a maru taktak hi a zeite taktak khi dah a si? Jesuh Khrih he nan i pehtlaihnak a maru taktak hi zeidah a si? Hi kan i fian ding ah hin a biapi taktakmi a si. Tuni tu caan ah cu Jesuh Khrih he nan i pehtlaihnak na fian lo cun tuzan caan ah hika hmun ah na rak ratnak zong hi na rak ratnak naa tinhmi zong hi a palh khomi a si. Ka hrin ṭhan hlan ah khatlei holh ka van chim cun Jesuh Khrih he pehtlaihnak taktak ka ngeih hlan ah zeidah tiah lungphannak ṭihphan thlalaunak ka ngeih zungzal. Cu ka ngeihmi cu aw ka thi lai i hell ka tla lai timi hi si zungzal. Asinatein Jesuh Khrih he pehtlaihnak kan ngeih khawh dih hnuah zei khi dah timi ruahchannak khi kha lio khan ka hrin ṭhan ah khan zei khi dah a si ti ning law zei ruah awk ka thei lai lo. Nain ka theih hngami kha cu lungretheihnak ka ngei ti lai lo ti hi ka rak i ruahchanmi a si. Asinatein tuchan cu tuchan minung cu kan rak fim tuk cang hna i biakinn kan rak panh zongah Jesuh Khrih kan biaknak zong khin ruahchannak ngei in kan rak ra tawn hna. Tuni tuchan ah Khrih Jesuh Khrih nan i pehtlaihnak ah Vawlei lei aw cheukhat nungak tlangval kan si ah khan cun nupi ṭha pasal ṭha ngeih duh zong ah hin ngeih zong nupi ṭha le pasal ṭha ngeih duh zong hi ngeih zong hi kan i ruahchan kho men. Cun mino sianginn a kaimi hna nih aw biakinn i kaa pek si khan cun zeitin ka ti lai, sianginn kainak ah hmak ṭha ka hmu lai, fimnak thiamnak ka hmu lai ti zong kan i ruah kho men. Aw ngandam lomi kan si khan cun aw biakinn ka panhnak thawng Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in aw kaa zuam lai, aw cu nih cun damnak a ka pek lai, hlawhtlinnak a ka pek lai ti bantuk zong khi kan i rak ruah kho men. Ruahchannak tampi kan rak ngei kho men. Asinain hika hmun ah Jesuh Khrih nih a kamhmi hna cu zeidah a si cun lungdaihnak nan hmuhnak hnga hi kan chimh hna e tiah a ti. Jesuh Khrih nih a kamhmi hna cu lungdaihnak nan ngei lai tiah a ti. Cu bantuk lungdaihnak cu zeidah a si ti kha hika hmun kan vun zoh kan vun zoh te lai. Cu bantuk lungdaihnak cu a si. John a ngan 14 a hme 27 nak kha kan vun zoh hna lai. Zaangfahten khika khan projector lei khan ka nan kan vun kau piak kho maw? Nan i manh lo. John the Gospel of John chapter 14 27. Hika hin keimah ka vun rel ko lai ti. Cu cun zeidah ti cun daihnak kan chiahtak hna, keimah daihnak cu kan pek hna, vawlei nih an pek hna bantukin kan pe hna lo, lungrethei le vansang au in um hlah u, nan thin zong phang hlah u, tiah a ti. Hika hmun ah Jesuh Khrih nih zeidah a kan pek ti cu amah daihnak kha a kan rak pek. Amah daihnak kha kan rak pek. Vawlei nih a kan pek khawhmi daihnak bantuk a si lo ee tiah a ti. Cucaah vawlei lei thil nih hin minung hi daihnak a kan pe kho maw ti si cun a kan pek khawh ve. Cu bantuk cu zeitindah tahchunhnak ah inn bill peknak kong ah kan lungre a thei. Asinain rian kan ṭuan caah zeitindah a si, inn bill peknak kong ah kan lungre a thei lo, kan hna a ngam, kan lung hna a dai. Asinain cu bil leng a herh dang pakhatkhat khua lei ah damlonak ruangah pakhatkhat tangka kan vun ngeih lo si cun lungretheihnak ah khan kan vun um ṭhan. Tangka nih a kan pek khawhmi hnangamnak kha cu kan ngeih lio caan te lawng khin hnangamnak kan ngei kho. Thil dang lei zong siseh, aw sianginn a kaimi nih degree an ngeihnak kong ah sianginn an kai he la chat tiah ca an cawng, degree an ngeih lio caan an vun lak ahcun i lawmh tuk a si. Asinain caan a rauh cun cu lunglawmhnak cu cutin khan a lo colh. Asinain Khrih Jesuh Khrih i a kan pekmi lungdaihnak cu cu bantuk hmuh caan, ngeih caan lawng i daihnak le lawmhnak kha a rak si lo. Cu bantuk lawmhnak le daihnak cu zeidah a rak si ti ahcun Jesuh Khrih a ngeihmi lungdaihnak cu hnangamnak cu zeidah a si? John Thawngṭha 16 chungah kan rak hmuhmi cu John Thawngṭha a ngan 16 a hme 31 in 32 tiang ah khan 32nak ah zeidah kan rak hmuhmi? Jesuh Khrih cu hi vawlei cungah khual a rak tlawng i rian a rak ṭuan i Pathian bia he le chet tiah a rak aupi. Cu cungah cun zultu kha aa ngeih hna. A zultu a hawikom kum thung chung he le chet tiah rawlṭam tihal zong an tuar ṭi. Cu hna nih cun zeitin a si ti cun Mathai 26 21nak kan hmuh cun a zultu hna lakah pakhat nih a ka rawi lai ti kha aa theih. Jesuh Khrih a nunnak hi vun tuak piak hmanh a la ti. Vawlei Jesuh Khrih cu Pathian a si ti kha kan rak theih i cun zeizong vialte a thei dihtu a si tiah kan ti. A nun lio hrimhrim ah hin hi ka pawng ummi hna ka zultu hna nih hin an ka hlawt te lai ti kha dawkaw a theih peng cu. Cu lawng cu si loin zeitindah si Peter nih a hlawt lainak kha fiang takin a chim. Peter nih cun zeitin ah ti, "Aw Bawipa, kan hlaw hrimhrim lai lo. Ka thih ding a si ko zong nangmah hi thi ding ka si hmanh ah hin nangmah cu zeitik hmanh ah ka hngal bal lo tiah ka ti hrimhrim lai lo. Kan hnawl hrimhrim lai lo. Kan hlaw hrimhrim lai lo ee," tiah Jesuh Khrih sinah bia aa kam. Asinain Jesuh Khrih nih ar voi thum a khuan hlan ah na ka hlawt lai tiah a ti. Cu lawng cu si loin zeitindah a zultu vialte nih an hlawt lainak cun lawng si loin Rom ralkap vialte nih zeitindah zeitluk in dah an rawi an thah lai le an hrem lai le zei bantuk in dah an hrem lai cawhde in an um lai le a tim a tuar a innak vialte hi Pathian a sinak nih a theih dih. Cucaah cun cu lawng cu si loin tu tuzan ah Bible kan rak relmi chungah John 16 a hme 31nak khan kan vun rel si khan cun Jesuh nih cun atu cu nan ka zumh cang ee tiah a ti. Khuaruahhar ngai si ti. Kum thum, kum thum chung khual an rak tlawng ṭi, an rak tlongleng ṭi. Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahmi thil zeizong vialte kha an rak theih dih, an rak hngalh dih. Asinain Jesuh Khrih nih atu cu nan ka zumh cang ee tiah a ti. Ziah cu hlan vialte tah zumh lo pin maw an rak zulh hnga ti? A cunglei kan rel chinchin kha zong kha kan i fiang chinchin lai. Atu cu nan ka zumh cang ee tiah a ti. 34 asinain nan dihlak in ṭhek nan si i nanmah le nan inn cio ah nan kal i keimah lawng tein nan ka nganh lai caan kha a ra lio i atu hi a phan cang. Sihmanhseh keimah lawng ngaingai cu ka si lo, zeicahtiah ka Pa nih a ka umpi ee tiah a ti. Jesuh Khrih a hnangamnak taktak cu zeidah a si ti si cun aw ka pawng i a ki a lum caan ah zei bantuk chun zan zongah ka um ka tlonlen ṭimi ka zultu hna nih hin an ka hlawt lai. Rom ralkap hna sinah hin an ka zuar lai i tangka in an ka zuar lai i harnak phunkip ka tong lai ti hi a theih dih. Cu a theih ko dih natein zeitin Jesuh Khrih ah cun hnangamnak a rak ngei peng. Cu bantuk hnangamnak kha Jesuh Khrih nih pek a kan rak duhmi cu a rak si. Cu bantuk hnangamnak cu nangmah nang tah na ngei maw? Kei tah kan, kan, ka ngei maw? Kan i check ding ah hin a biapi tuk hringhran. Cu vialte kan ngaih khawhnak hnga ding caah zeidah Jesuh Khrih nih hihi kan chimh hna tiah zeidah Jesuh Khrih nih a chimh taktak mi hna ti a si ti cu cun vawlei nih harnak an pek hna lai ee tiah a ti. Vawlei timi hi kan Bible nih hin tam ngai a rak langhter i Bible cauk zate kan Bible ca chung hin voi tam ngai kan hmuh i voi 250 le ti hrawnghrang kan hmuh i NT Biakam Hlun chungah cun vawlei timi biafang world timi biafang hi voi 40 le voi 9 lawng kan hmuh. Asinain John thawngṭha chungah hin voi 50 leng hi kan hmuh. Cucaah hi world timi vawlei timi hi Mirang khan cun earth ti zong khi dictionary zoh cun vawlei ti ṭhiamṭhiam si. World timi zong hi zeitin dah si ti si cun vawlei ti ṭhiamṭhiam khan a rak leh. Cucaah cun Bible kan rak rel tik zong hi hi a rak biapi ngai. Oxford Dictionary nih cun zeidah si the earth together with all of its countries and people. Vawlei le a chung ummi thilri zeizong vialte atu kan lapmi vawlei zong kha a rak chim tiah a ti. Kan Bible cauk chung zong ah hin vawlei timi hi hmun tampi hmun tampi si voili phun li hrawnghrang in a rak ṭhen i asinain hika hmun ah pahnih kan rak pahnih te vun lak ka duhmi cu John a ngan pakhat a hme pakua nak kha si. Zaangfah tein hika projector na kan kah piak khong ma kha kha Bible cacang te kha Johan thawngṭha ngan pakhat a hme pakua. John chapter 1 verse 9. Zaangfah tein ni man ahcun okay kha hika hmun ah kan rak hmuhmi ceunak taktak cu vawlei cungah a ra i mi vialte ceuhtu ceunak kha a si tiah a ti. Cucaah cun hika chungah kan rak hmuhmi khi vawlei khi zeidah a rak chim duh ti si ahcun atu hi kan vawleipi kha a rak si. Asiahcun a dang ah Matthai a ngan panga a hme 14nak ah Matthai a ngan panga a hme 14nak ah hika hmun ah kan rak hmuhmi cu nannih cu vawlei ceunak nan si tiah a ti. Vawlei timi kha hman khi vawlei khi atu kan lamhmi hi vawlei kha rak si ti loin na pawng i na a ummi na minung hawi kan minung hawi hna kha vawlei tiah a rak chim duhmi kha si. Cucaah cun hi vawlei ti a hman ko sinain a chim duhmi cu aa rak i dang ti kha hika hmun ah kan kan rak theih ding ah khan a rak biapi tuk mi si. Cu ti lo thil dang vawlei tiah Bible nih a hlei in John nih a rak timi tikah a rak chimmi vialte khi ṭha tein kan rak zoh hau. Ṭha te kan rak zoh lo cun a chim duh taktakmi kha kan i fiang kho lai lo ti kha hika hmun ah vun chim ta ka duh. Cucaah cun hika hmun ah vawlei nih harnak an pek hna lai tiah a rak ti tikah zei khi dah a rak chim duh ti si cun minung zong a si ko, oh, society, government zong si ko, hi vawlei cung i thilri zeizong vialte kha a rak chim duhmi kha si. Cuni cun harnak an pek hna lai ee tiah Jesuh Khrih nih a rak chim. Cucu zei ruangah dah harnak cu a kan pek lai? Amah he kan i pehtlaihnak thawngin cu vialte cu harnak kan rak tonnak ding kha Jesuh Khrih nih khan a rak chim. John a ngan 15 nak kha zaangfah tein projector khan na kan vun kah piak kho maw? John 15 verse 18 in khan John thawngṭha a ngan 15 a hme 18 in 20 tiang kha si lai. Okay. Vawlei nih an huat hna ahcun keimah a ka rak ruat, a ka rak huat hmasa ti kha philh hlah u tiah a ti. Cun cun vawlei ta rak si u law cu vawlei nih cun amah ta bantukin an dawt ko hna hnga. Sihmanhsehlaw keimah nih hin vawlei chung vawlei chung hin kan thim hna i amah ta nan si ti lo caah an huat hna nak kha a si tiah a ti. Sal cu a bawipa nakin a ngan deuh a ngan deuh bal lo tiah kan chimhmi hna kha philh hlah u. Keimah kha an ka hrem ahcun nannih zong an in hrem ve ko hna lai. Ka bia kha an ngaih ahcun nan bia zong kha an ngaih ve ko hna lai tiah a ti. Ka lawm tuk. Makha bia kha min si lo. Hika hmun ah khan Jesuh Khrih kan zulhnak le kan Bawipa a rak sinak thawngin kanmah zong hrem le temhtuarnak kan in lainak kong kha a rak chim i a tanglei i 16 a ngan 16 a hme pahnih kulnak kan rak zoh si khan cu hremnak nan ing lai zeitindah tel 16 pahnihnak lei cun pumhnak inn in an in ṭhawl hna lai tiah ti nanmah thah hi Pathian rian ṭuan ah an ruah lai a ti. Nannih cu nan cun 16 kulnak ah zeidah kan rak hmuh ti cun nannih cu nan ṭap nan ai len lai, sihmanhsehlaw vawlei cu aa lawm lai, nan ngaih a chia lai, sihmanhsehlaw nan ngaihchiatnak cu lunglawmhnak ah a cang te lai tiah a ti. Jesuh Khrih nih hin a hnu zultu pawl bia a cahmi hna hi ṭha tein ruat hna hmenh a si. Thluachuahnak hi a kam bak hna lo. Nan rum lai a ti bak hna lo. Inn ṭha lo ṭha nan ngei lai. Mi nih an in upat hna lai. Bawi nan si lai. Nan lian nan ngan lai. Jesuh Khrih nih bia a cah bak hna lo hi. Bia a cahmi pawl hna hi nangmah le keimah zong bia a kan cah ve. Tuni tu chan ah na Khrihfa nunnak ah hin zeidah naa timhmi si? Tuan deuh ka rak chim bantuk in dirhmun sawsawh, dirhmun ṭha hmuh duh ah a si sual maw? Mi nih ka upat hna seh ti duhnak ruang i cawlcanghnak sawsawh a si sual maw? Hika hin ka vun telh ko lai i tuchan thawngṭha chim thiamtu tuchan thawngṭha chimtu tampi hi prosperity gospel asilo prosperity preacher hi an rak tam taktak. Cu bantuk thawngṭha chimtu pawl hna nih cun zeidah an i tinhmi si? Tuni tu chan ah zei ruang dah nan sifah tuk? Nan sifahnak hi zumhnak nan ngeih lo ruang a si ti kha an an cawnpiakmi a si. Zei ruang dah nan ngan a dam lo? Nan ngan a dam lonak cu khi ruang ah kha ruang a si. Zumhnak lei nan ṭhawn lo caah a si. Jesuh Khrih nih a zultu pawl hna bia a cahmi hna hi zoh tikah hin lawmhnak le nihnak pakhat taktak men um lo. Amah ruang i temhtuar ṭah ai hramnak lawng te kha a rak si. Cucu tuan deuh ah khan PowerPoint zong kan rak langhter bantukin zaangfah tein vun kan langhter ṭhan law. How did the 12 disciple die timi Jesuh Khrih hnu zultu pawl zeitindah an rak thih? Hika kan rak hmuh bantukin Andrew hi crucified on an X-shaped cross. Cross cungah hitin silo a ling le le silo le hitin X in an thlai i a thi. Bartholomew zeitindah si? Flay alive with knife. A nung na bu bakan a cuar an hawh i a thi. James the Elder hihi John a upa cu si. Mah hi misbik i zultu vialte hna lak i Martha misbik a thimi a si. Cun James the Lesser an ti, sawn in pieces. A sa an cik dih. John died of natural causes on the Isles of Patmos. Patmos tikulh ah John hi tar thi tein a thi. Asinain John hi zeitiang dah a tuar ti si kan cun Rome tisa tlok ka an pei anatin a thi lo. Cutin khan Patmos tikulh ah an kuat ṭhan. Cu an kuatnak ah biathlam kha rak ṭialmi kha a si. Judah Iscariot amah ten zeitin a si? Amah ten aa that sarpi na thi. Jude zeitin a si? Thal in an kah. Matthai zong zeitin a si? Marthan Ethiopia, Ethiopia Martha thihnak in hringhrim thah in an thah ve. Peter crucified upside down on the cross. Amah Peter lila zong zei Peter zong zeidah a si ti cun kan rak theih bantukin vailamtah an rak tah lai ah aw kei cu ka bawipa thi bantuk ke thi ding cu kaa tlak lo a lingtelet in ka thlai u tiah ti a lingtelet bakin an thlai cutin cun a thi. Philip zong siseh zeitindah si hrin an thlai i cutin khan an thah. Cun zeitindah si Simon the Zealot die a martyr death ser thi in Martha thihnak in a thi ṭhiamṭhiam. Thomas zeitindah kill with spear fei te fei in an khawh i a thi. Hi an thi an tonnak vialte he an zumhnak a der ruangah si maw? Si nemmam lo. An zumhnak a ṭhawn tuk ruangah an zumhnak ruangah khan a thimi lawngte an rak si dih hna. Cucaah cun tuchan i aw Pathian bia na zumh i Pathian bia na zumh taktak a si cun na zumhnak a ṭhawn taktak cun thluachuah na hmu lai, tangka tampi na ngei lai, thluachuah na hmu lai timi thawngṭha chimtu pawl hi hi zultu pawl hna kong an ruah hin an thlingtel a kik hnga lo maw ka ti. Cu bantuk prosperity gospel preacher pawl hi zei bantuk in dah ka tahchunh ti si cun atu a um cu an um lo zong si kho men. Atu ah Kawlram ah dothlennak kan tuah duahmah lio pi a si. Tu bantuk caan ah minung tampi nih hell a tiah thi le hna he thihnak phun kip tuar in ral an do. Tangka he la chet tiah ngaih lo chungin tangka he la chet tiah thawh. Cu bantuk lak ah a chawng khu in rum aa rak a timmi, dirhmun a rak kawlmi hna hi prosperity thawngṭha chimtu pawl he ka tahchunhmi hna an si. Nero nih AD 66 hrawng ah biatak taktak in Khrihfa mi vialte a rak hrem dih hna, a rak thah, a rak thah hna. Hi a rak thah lio hna caan ah zeidah kan rak kan rak hmuh hna? Atu biakinn ah kan rak lut kan rak lut i biakinn lam ka pawng te ah mei teu mei tlung tete kha kan hmuh ko hna lo ma? Mei tung tete an rak um i mei a ceuhnak hnga ding caah tin mei tung tete an um i Nero nih Khrihfami pawl a rak thah hna lio ah hin zei bantuk in dah a rak thah hna ti cun zumtu Jesuh Khrih a zummi hna cu a tlaih hna i a thah hna i an ruak cu khi bantuk mei bantuk in khan a pawngah vailam in a tah hna i A pon hna i mei in a duah hna i kanmah nih electric kan hman bantukin hin zumtu pawl hna i an ruak in mei alh cu lampi ceunak caah a hman. Zumtu tampi hna cu zeitin a si saphaw chung saphaw in an zual hna i khakha uico he le chatian an kauhter hna nilin lakah an pho hna. Chiandeih rawl ṭam taktak in an chiahmi hna cu arena timi lentecelhnak cerhtualpi a um i cu chungah cun zumtu vialte cu an khumh dih hna i cutin an paw a ṭam taktakmi chiandeih nih cun zumtu vialte cu a seh a bauh hna. Chiandeih i mi a seh le sa a seh i a kauh a ṭam dihmi hna hi video discovery hrawnghrang a zohmi nih hin cun a tuk sum bak a si. Cu bantuk cun Khrihfa mi pawl hna cu hrem an rak tuar an rak ing. Hi lio caan te ah hin atu Paul zong hi tha a rak si ve. Nero nih hin zeitindah a rak thah? A hngawng a rak tan Paul hi. Ayo, kannih nih cun Paul thawngṭha, Paul ca a kuatmi kan rak rel tik zong hin zei bantuk a thih zong hi kan rak ruat lo, rel sawsawh in kan rak rel hna. Tuni caan ah hi pawl hi cu bantuk a fak bikmi thihnak dawkaw an rak in hna. Cucu zei ruangah a si lo, suingun chawva an duh ruang le thil ṭhalo an tuah ruang si lo. Nangmah le keimah nih kan biak vemi Jesuh Khrih an zumhnak le an dawtnak ruang i an tep an tuar innak a si. Tuzan caan zongah kan pastor pawl hna zong siseh hika hmun ah Khrihfa upa pa hna zong siseh rianṭuan vialte hna Pathian rian a ṭuannak zongah hin atu nakin hin i pe deuh chinchin hna seh ti zong hi forhfial kan duh hna. Thluachuah hmuh leinak lawng in hin nak lawng kha si loin Jesuh Khrih ca i a temhtuar a innak zong hi ruat ṭhan hna usih. Peter zong hi hi Nero nih hin hi Nero nih hin Peter zong hi a rak thah ve mi si. A lingtalet in a thlai i a rak thah ve hi lio caan ah hin. Cucaah cun Tertullian AD 200 kan ti maw 100 200 karlak i catial thiamtu pa si. Nangmah le keimah nih atu kan rak pommi Trinity timi a rak thawktu pa si Tertullian. Hi pa nih a rak ṭialmi cu zeitin ah si kan rak theih lengmang mi Blood of the martyr is the seed of the church tiah ti. Cu bantukin Marta hna i an rak an rak temh an rak tuar innak le an thihnak an thisen cu Khrihfabu i a thlaici an buru taktak cu a si ee tiah a ti. Asiahcun Nero nih cun a that kho dih hna maw zumtu vialte te cun a that kho dih nemmam hna lo a thah deuhdeuh hna i thah awk tu an tam deuhdeuh ti kha Tertullian nih a rak chimmi a rak ṭialnak ahcun kan rak hmuhmi si. Zei ruangah dah hi tluk in hin zultu pawl hi Khrih a zummi hna hi do an rak si. Zaangfah tein atu Murray i quotation ka lakmi te kha hi pa he kan rak theih dih cio ko lai ti. Kan rak theih dih lai i atu i kan hnulei te i thil a cangmi Mar Marie Emmanuel ti si. Hi a can khawh hnu in hin Facebook ah khin clip ten khin a rak ra lengmang i ka ngaih ka ngaihmi vialte a rak rami vialte a ṭha dihmi lawng te khi si. Rak ngai ve hrimhrim hin ah thazaang nan ni nan ni lak hrimhrim lai. Atu i ka rak ṭial khi ka rak ṭialmi zong khi video a chimmi in ka rak ṭialmi quotation ka rak lakmi a si. Satan fights, fights Jesus only. He doesn't fight Muhammad. He doesn't fight Buddha. He doesn't fight Krishna. He doesn't fight nobody. He fights only Jesus because the only one that crushed his head is Jesus Christ. Jesuh Khrih nih a dohmi hi, oh, sorry, Satan nih a dohmi hi minung pakhat lawng a si ti. Aho men a do hna lo e, Bawipa zong Krishna zong, Hindu pawl an biakmi Krishna zong, Muslim pawl i an biakmi Muhammad zong, aho men a dohmi hna a um lo. A dohmi cu pakhat lawng a si, cucu Jesuh Khrih si e tiah ti. Zei ruang dah a doh ti si cun a lu a dengtu, a rialtu cu Jesuh Khrih si caah a si tiah a ti. A tanglei ka vun rel. When you get attracted, donghnak na ton lio nan rak ton tikah ati. Sometimes it's unbearable, but in a way you need to thank God. Because if you are getting attacked, that means Jesus Christ is really getting on Satan's nerve. Satan will not attract someone who is lost. Satan will not Satan will only attract those whom Christ is dwelling in them with mightiness. So when you are getting attacked so heavily, thank the Lord because this is a very clear sign that Jesus is with you. Tiah a ti. Hika hmun ah kan rak fawinak an vun chim cu cun harnak kan tonmi vialte a sign cu zeidah si tin Jesuh Khrih na chungah a um caah khan a si e tiah a ti. Cucaah cun Satan nih amah kurang Jesuh Khrih kha a track kho lo, a sung cangmi a si. Asinain a sung khomi le a doh khawhmi cu nangmah le keimah thlem i a thah i aw sualnak a luhpi i tiah phunphun harnak le temtuarnak phunkip in nen in Jesuh Khrih he pehtlaihnak ṭha tein ngei lo ding kha Satan nih aa timhmi cu a si zungzal e tiah a ti. Harnak kan ton hi ka hin unbearable a si ko e. Tuar in khawh lomi harnak kha a rak si ko. Hi pa hi atu hi kum 50 le kum thum a si. Cu hlan ah COVID kong zong ah cozah a rak dotu si. A hlei in homosexual, lesbianism asile LGBTQ tiah kan timi hna a do taktak tu si. Cu a doh cu amah nih doh si lo Bible nih a dohmi kha si. Cu Bible nih a dohmi cu oh nu le nu nu le nu sualnak pa le pa sualnak pa le pa nu le nu um LGBTQ kan timi nu zong si lo pa zong si lo aho nu ma si female ma si male ma si identify tuah lomi pawl nu hlok pa hlok hi vialte hna hi Bible nih a duh lomi si tiah biatak tein a dohtu pa a rak si. Jesuh Khrih hi lam le biatak a si. Amah lawng hi vancung kalnak a si, van kainak lawng a si. Cucaah cun oh, kan biaknak hawi simi Muslim pawl hna zong nan si zong aho nan si hmanh ah Jesuh Khrih lawng hi lam le biatak cu a si e, van kainak cu a si e tiah ti. Tutan zong ah zei ruang dah nam sawh in a inn ka chim hlan nan rak theih dih. Pathian bia a ṭan ruang an si. Tuni tu caan ah Pathian rian na ṭuannak ah Khrihfabu upa na ṭuannak le Pathian bia na ṭanhnak ruang le Pathian bia na dirkamhnak ruangah a zei bantuk aho nih na kut sawh tal na tong bal maw? Zei bantuk ah aho nih tal ning dong bal maw? Zeihmanh kan ton lomi hi Pathian rian hna kan rak ṭuan lo hi sanga maw? Pathian bia hna hi kan rak chim lo hna hi a sanga maw ti hi ruah awk a um ko lo maw? Ka pom lo taktak mi le ka hna i a lut lo taktak mi cu thawngtha chimtu hna nih hin mi vialte lunglawmhter ka ning timhmi nai cu Bible ning a si hrimhrim lo. Bible ning si hrimhrim lo. Tuzan caan ah Pathian bia a rak ngaimi hna zong nan zaten nan i lawm dih lo kho men. A ruang cu ca tawite zong ka rak ṭial i Pathian bia cu a zummi hna ca le a zulmi hna ca lawngah a thlum a sunglawi. A zum lomi hna le a zul lomi hna cun a kha tuk. Cucaah cun mi vialte lunglawmhter timi hi cu a si kho lomi a si. Kha ruangah khan thawngṭha chim thiamtu pawl, thawngṭha chim tamtu hna nih mi lunglawmhter kan timh dihmi hi cu kan i pal deuh ko rua tiah ka ruah. Cucaah cun hika hmanh ah kan rak ka rak chim duh bikmi cu hi pa Murray tu bantukin a tonnak zong hi zeidah a si ti si cun Pathian bia ah a ummi te kha aho mithmai hmanh a zoh lo i cozah mithmai zong a ngah lo. Cozah nakin a lianngan deuhmi cu Pathian bia a si, Pathian si ti a theih i cu a bia cu a bia ning tein a chim tikah khan dawtu le ṭanhtu an rak ngeih bantukin minung tampi zong nih thih ngamh in an rak huat venak le thah an rak duhnak kha a si. Cucaah cun nangmah le keimah zong siseh, Pathian kan zumhnak le Bawipa kan rak ṭanhnak ah hin kan i kan nunnak hi kan i rak check ding ah hin hi ka hmun ah ka vun duh taktak mi a si. Cucaah cun hika hmun ah donghnak ah zeitin seh? Sihmanhseh vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhseh ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah Jesuh Khrih nih a ti. Zumtu ku le nau hna, zei ruang ah dah atu tuni tu caan ah hin kan lungre a theih? Tangka na ngeih lo ruangah hin na lungre a theih hi a si lo. Tangka na ngeih lo ruangah hin na lungre a theih a si lo. Na rianṭuannak ah hin na hlawh a tlin lo ruang hin na lungre a theih a si lo. Kan fanu le kan fapa hna hi chimh an ngeih lo ruangah hin kan lungre theih hi a si lo ti hi kei cu ka ruah. Kan lungre a theihmi cu Jesuh Khrih nih a kan umpi, zeizong vialte nakin a nunnak pek tiang men a kan dawtu Pathian nih a kan umpi ti hi kan i fial lo ruang hin kan lungre a theih hi tiah ka ruah. Tangka ngeihnak kong ah vun ti sulaw a liam cia caan he nai tahchunhnak usulaw kan ngeihmi kan motor le thilri hna kan kan inn le kan lo hna siseh, kan dinmi ti le rawl hna hi siseh, hi ruang hrimhrim an si lo. Tuni tu chan ah lungretheihnak na ngeih lengmang mi hi fimthiam thiamnak fimthiamnak ruang si riantuan hlawhtlin lo ruangah khan si loin nifatin te kan nak kan Jesuh Khrih nih a kan umpi peng. Hi retheihnak le harsatnak vialte hi a ka teipiak cang ti hi kan zum taktak lo ruangah hin kan lungre a theihmi a si ti hi hika hmun ah hin a thar in thazaang vun pek ṭhan ka duh. Ralṭhat hi zeihmanh ṭih lo, zeihmanh ṭihmi ngeih lo khi ralṭhat a si lo. Zeihmanh ṭihmi a ngei lomi cu zeidah si te mihrut mi an si, khua a ruat lomi an si. Cucaah cun mei ralṭha tukin zeihmanh ṭih loin um khi cu khi khi cu hruh si ti kha kan rak theih dih. Ralṭhat timi cu zei zei taktak dah a si kun? Ralṭhat timi cu zeitluk in ṭih a nungmi a si ko zongah thil ṭha a si ti fiannak he ralṭha tein pah ngam, tuar ngam kha ralṭhat timi cu a si. Cucun zultu pawl hna hi ralṭha mi ralṭha cu an si. An tuarmi an inmi hna hi a har maw? A har tuk ko hme te. Ziah a si cun zei ruang dah an thli kan lek ko lo? A thli a le khomi lawng te an si dih hi hna hi. Asinatein aw hi kan temh kan tuar in mi hi thil ṭha a si ti kha fiang tein an theih ruang khan zeitindah a si an tuar an in ngam. Cu bantukin daihnak zong hi a si. Harnak zeihmanh a um lo khi daihnak hmuh daihnak ngeih timi a si lo. Harnak hremnak phun tampi chungah Khrih a um ko timi zumhnak lungput he lungdai hnangam tein um khawh kha hnangamnak cu a si. Tangka na ngeih lo, thilri zeizong vialte kan ngei lo chanbau in kan um ko zongah hin aw Bawipa nih a kan theih ko, a kan hngalhpi peng ko timi theihnak le hngalhnak le lungdaih hnangam tein um kha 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 lungdaih hnangamnak cu a si. Cucaah cun hika hmun ah sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Zultu pawl hna nih kha bantuk harnak an ton lio tikah ṭih phang thlabu in an kal hnga tiah nan ruat maw? Ruat nemmam hlah. Cu bantukin chiandeih nih a seh a koh hna le lio caan zongah zei bantuk seh lunglawm taktak in Pathian an thangṭhat i cuticun thinlung diriam tein hnangam tein ṭihnak phannak zeihmanh um lo tein Martha an rak tuarnak a si. Cucu zeitin ah si ti cun Jesuh Khrih nih vawlei ka tei cang timi kha an i rak fian tuk cang caah a si ti kha hika hmun ah Pathian bia in vun forh fial ta ka duh. Zeidah Pathian nih a tei takmi a si? John kuatkhat Johan a ngan panga palinak ah zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha a tei khawh, vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si tiah kuatkhat Johan a ngan panga palinak kan hmu. Vawlei a kan teipiaktu hi Khrih a si. Asinain tuni tu caan ah nangmah le keimah nih zei ruang a kan tei kho lo ti cun a kan teipiaktu Jesuh Khrih ṭhawnnak kha zumhnak in kan ngeih lo ruang kan kan thei kho lo. Kan tei khawhnak cu John John kuatkhat Johan chung kan rak hmuh bantukin zumhnak lawng a si tiah ti bantukin tuni caan kan tonmi thil zeizong vialte Jesuh Khrih nih a zultu hna sin le tuni tu caan ah kan cahmi zumhnak kan ruangah Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak retheihnak kan ngeih hnga lai dingmi vialte chung zong hin teitu kan sinak kha thei in hnangam tein Jesuh ke hram ah a tlu i Jesuh ke hram ah a um pengmi kan si khawh nakhnga ding caah tuzan caan ah Pathian bia kan chimmi a ṭhami um si cun Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi ngei.